thoma phong India Prime Minister Narendra Modi semikiding. Umpanai BPH sia phan ke isia tum kilang ke pangkhrea jok amri chin thong la pen duar amla rat ki sungna. Kardom adaba birtalong pen niliklar at BP non arjuik tha birtang ton pen. Kedamtang bo signify sirkep anikang sampor phai troxira chitim apor malom pen New Delhi Rashtrapati Bhavan along India Prime Minister Narendra Modi purun ke thama phong semikuri kiding. Semikiding ajai mek ani adab apor ahud ron thama ahud apran kedam nang atuma phan kachiki modi mate National War Memorial along PM Modi humridam chiki mopon. Bangsopi anikang sampor phai troxira chitim apor malom pen India President Draupadi Murmu arideng pen India Prime Minister Narendra Modi aphan semi padeng pon. Bangso semikiding ahut India Prime Minister Narendra Damodar Modi pen pangcheng ponsi Rajnath Singh, Amit Shah, Nitin Gadkari, JP Nadda, Shivraj Singh Chauhan, Nirmala Sitaramam, Dr. Subramaniam Jaishankar, Manohar Lal, SD Kumar Swamy atum pen danglok ki ongdung atum semideng pon. मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं संघ के प्रधानमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा। मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय संघ के प्रधानमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि प्रधानमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
Bangsahut Aluhiaman pen Sri Lanka President Ranil Wickremesinghe, President of Maldives Dr. Mohamed Muizu, Nepal Prime Minister Puspa Kamal Dahal, Bhutan Prime Minister Tisering Tobgay pen Danglok ke ongdung atum chetong dunsi, NDA Sorkar kang nipon jia phan PM Modi ke Japon bangso semike denga mai mesen pen pachun pon. West Karbi Anglong District angkang Amri constituency along kedo umpanai block primary health center along si Chinthong constituency pendanglok Amri lapen duar amla rat abangki bangso BPH sia phansi aning che thipon rintil bonta lang ikha bangso hem bangso hem kirak thang pilake KAC okpran kilang asai campaign kikim kirang pon umpanai BPH sia long sai ki klemdun achoka maratum kedo abohamate quarter hemlo bonta KAC hin pen bangso BPH sia phan thangnat kilang pon kabinet ajok rada tuma bangki kai ki kisung nang si chitong nanglo KAC ata ningkan proxy ke babat pleng tanglo bonta umpanai BPH sia long si kachilang ahem pen danglok doctor ke do hem lapen nurse ke do hem do anta thangnat ke salok prui kabinet ajok arpong anta rak et thangjanglo bangso BPH sia long nonamat kinang sot abangki kijuna lang hospital ang kang along misen kijuna lang kabia jok halada ke do tumpen danglok hospital along kinang sot apora hut anta lang en mobidet anpinlo halapu doktor abohamate quarter sitami kasalok le ajor kiding ajok nonabangki kiru thujiang ringansi nangdo koklo KAC EM surjarong parkidam tang ningkan ki thom okpran kilang asai kam dengdera phisitami umpanay along kedo block primary health center along kahumridam amatsi avela komantulo EM rong par kahumridam po bonta EM rong par humridam dia prangpen amri chinthong lapen duar amla arata tumabangki kisung chechaknang aretlo bangso hospital along Jasimet soarlo kisung mate oso chopathia hut ki bijadim amata avi lapen ladaka bang towar ki misenavi lasila hainang semarpon eta sonti istapatum anta duji pusi ratpen ningjepon kasi lapen son ke non ahem bang lo ahem ta ningkan troxiken bagdulo bakso hem kikim kasi non ahut pen ningkan potrok pen patay si pen repairing konsil pen nilito pan lepilo kontraktor wangpo kasi attack arong vit pipoi pe failo sita me nilito teglong baken kan troxke hemlo plodang te lake arluga velu kasi tumon arwe plodang ke nilito kamata kisundu tema dak thoi chipun ne thoi chipon ya kesata thoi chipon e pro kidu kilak a patient atum dak laying kes la son dak room long kedudu se chelang la tu phanta tumona velo tenel tum kamatha kisundu se hema banke la son lo si la benisor banke la daga facility lo non kachongpoi asab super chongpoi x-ray pen kilang na yita nel tum x-ray system da veda sigilang la songbong doctor in charge Dr. Clifton Jones Pangcho alangli do desang se pen se kilang ajo pupe anarlo pupe athike regularly Dr. Nonamat avedet lasi non la pusona dim ke Asia tum kilang chari akinang sot pusi jongdam lasi ke AC ka chari tum se tami rada phan matha ponra umpanai BPH selong mesena var sai pipon thega sonte constituency ke thom arata tum ale longji pusi ningje ponrinti news report KTV news Karbi Anglong along rata tum ning kachi thenai KSA tum kachi thak et pen achet saidea jo Karbi khe amoy arbunga bangki abenga chetsi nang mandetlo kaching room et jia phana bangki KSA songdo anna tum penta che thanalam ningje pon bomlo bonta kaching room thek jia tum amatsi kali detlo athe mithang ang hoya bangki chi uing tung bang bedetlo la sojo Karbi Anglong rata tum bidi judeta sonsi nang do koklo la pen khe amoy arbung achet saidea jo kapreka khe tum abangki Karbi khe phan nang lang rok an pinlo bangso lampen matha damsi Karbi ronga sarame atuma hin pen KSA songa phan ki pangrum jia phan bidi klempon lo lason si ke damtang bosik ni final cap ani bo thatlang solong Karbi ronga sar amea hin pen pherang kemai padopon ilitum akhe amoy arbung kachi pudam KSA tum akache beng non anabangki chet ho anang pleng tanglo lasi khe amoy arbung ku KSA tum kachi pu bangki rata tum ta therak mimi sonlo alangli tuma phan ki pangrum jia phan penang anatum bor ipon lo bonta un edet lo pusi pherangkia melong ningje pon alang itum phan kapang room ji bangke penang ana tum claim lo BGKSA penang chenglop KCS
lambe ramai tuman ta alang lituhan kapang rum iban bor ilo sita alang litum kupiat tong acimat hane arpu kelong ledet tong acimat halone mate simbola joini tong alang litum kedu thek dalone si la sinona bangke KSA phan ke pangrum aki jutsi ta haipo nilitum KCS pen kel e tum penching bai ponsi none pongjong si che pangrum un e pulote ilitum akhe along bangke KSA phan ning che thinang nilo pusi pherang ke melong pen KRA hin pen ning je pontu jong si none phong le chingrum thek the pulote KRA hin pen abangke KSA phan ke khe amoy arbung puki hokpon pelo la pen khe ke thaka song pusi hokpon puputa pherang ke melong ning je pontu kapajut si asong sinang mandet tahailo non bangke niltum ke damtang aru ciklo stame kadbirong asar amai central tumti pen same KCS pen lamera mai tumpen chingwai si nong phong kapang room pen jong si alang litum isi ko tek lonte ini tu makhaya long bangke KCS tumhan bangke ning chethe nang nelo busi tum central tumti pen wa parai lo bangso melong karbi ronga sara me tum pen kaning je pon ke KSA tuma phan ke ki jut silo paching room jia phan ke phaji la pen jong si ke paching room ji ahong jaya long KSA claim bang phu bang phia tum bang be la pen ching room re pulote rongar lo ki lut jia phan ke KSA tum ke lut long lelo pusi pherang ke melong ning je pon news report KTV news Pinia birta bangkil ansikang tonlo dumit hak mi kardom